Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид. Мүнөөдэр бидэ Макалин хотоһоо эндэ 20 минута машинаар ябадаг тиимэ газарһаа, тэрэ тиимэ хотоһоо мүнөөдэр энэ Вашингтон ерэбэ гээшэбди, ну, бүхы энэ Америкын ниислэл хото ерээд лэ, музейнүүдые хараха гэжэ би энэ ерэһэн байнаб. Тиихэдээрээ эндэмнай нэгэн түрүүн энэ үндэһэтэнэй, Америкын үндэһэтэнэй түүхын иимэ музей ерэбэ гээшэбди. Энэ музейдэ юунүүд байдаг юм гэжэ харая. Эндэмнай тугаар уншахадамни 145 миллион элдэбын юумэнүүд, юумэнүүд, ургамал, амитан, бүхы энэ урданай энэ элдэбын газарһаа абтаһан иимэ бүхы шулуу юумэн, элдэбын бүхы ехэл һонин иимэ музей юм гэжэ хүн намда хэлэжэ үгөө. Тиигээд лэ мүнөө энэ музейдэ орохобди. Тиихэдэмнай мүнөөдэр энэ музейдэмнай хүн зон олон ерэнхэй байна, энэ харахада. Энэ һургуулиин автобусууд, энэ шара автобусууд олон ерэнхэй, һургуулиин үхибүүд юм лэ. Энэ манай Буряад орондо гээд Сампиловай музей юумэнүүдтэ хүнүүдые, энэ үхибүүдые ехээр оруулдаг гээшэ ааб даа. Тиихэдэнь баһа энэ түүхэеэ мэдэхын түлөө энэ үхибүүдые хуу асарна хэбэртэй, гээд лэ һургуулиин үхибүүдые, тиигээд эндэ иимэ музей харуулха асарна гээшэ ааб даа. Тиигээд мүнөө энэ музей орожо хараял даа. Музей, Национальный музей естественной истории гэжэ ородоор хэлэхэдэ, тиимэ музей байна. Эндэ орожо харая. За, мүнөө энэ хүнүүдые фотографируйлыш гэхэдэнь, фотографируйлжа байнаб. Зурагые абажа. Аха. Yes, that's good. It's right here. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. За, мүнөө иигээд лэ энэ гоё музейн оробо гээшэбди, музей истории, ну, энэ үндэһэтэнэй ехэ түүхын музей. Энэ эндэмнай мамонт гэжэ угтажа байна. Мамонт угтаба, тиигээд лэ энэ саашаа орожо хараял даа, эндэмнай ямар дээгүүр харахада динозаврнай юм гү, юун юм бэ, элдэбын лэ ехэл һонин лэ музей хаш даа гэжэ. Эндэ байна, хүн зоной олон гээшэнь. Ехэл гоё юм хаш даа. Энэмнай тол. Удаахан лэ ябажа харахаар музей байна даа, гоё музей байна. Энэмнай ямар амитан гээшэб? Энэ манай тэндэ байдаг энэ гүрөөһэнүүднай байна. Тиихэдэнь энэ одоол ойн эзэн, энэ хандагай гэдэг болоо гү, тэрэ ехэ лось. Тиимэ. Манай энэ ой соогуур баһал ябаха ёһотой юм. Амитан. Эндэмнай Африка гэнэ. Африкын амитадууд эндэмнай байна даа. Аймшагтай томо амитад гээшэ даа. Жираф байжа байна. Тэрэ дээрэнь зэрлиг болоо ямаан байна даа. Энэ Африкын ямаан гээшэ ааб даа, сафари гэнэ. Сафари соогуур лэ иимэ юумэ гүйлдэжэ ябадаг юм хаш даа. Эндэмнай ехэ һонин амитадууд байна. Энэ саванна соо юумэнүүд, амитадууд ябажа ябаха. Тиигээд энэ музей соо ябахадамнай хаанашье амитадууд, хаанашье юм гээд, иигээд хуу амяа миндаа байна. Энэмнай мүнөө Австрали руу орожо харая даа. Австралимнай суутай амитан, энэ одоол кенгурунууднай дүүрэн байна. Энэ томохон кенгуруниинь. Энэ ямар аймшагтай амитан гээшэб энэмнай. Одоол тэрэ ягуар байна. Ягуар гэжэ бэшээтэй байна гэдэг эндэ. Тиигээд энэ музей бүхэн соонь энэ ехэ һонин байна энэ. Ямар ам бэ, тэрэ ангууд тухай гү, али юумэн тухай нэгэ кинотеатр байха байна, нэгэ кино хараха гээд, һуугаад, иигээд амараад, иигээд хүн амарангаа, иигээд кино хараха. тэрэ амитан тухай тэрэ хөөрэжэ үгэнэ, тиихэдэнь тэндэ энэ үхибүүд ехэ һонирхожо иигээд хаража байна. These don't look like insects. That's a bat. What's that? Энэ тэрэ летучая мышь. Манай тэндэ иимэ зоонууд юумэнүүд байха ёһотой. Тиихэдэнь энэ томо юун гээшэб? Иимэ томо юм байна даа, тиигээд. Эндэмнай һонин амитад байна, энэ ямаан байна. Ямаан энэ. Энэ бодон гахай. Бодон гахайтай уулзабал одоол энэ аймшагтай амитан. Энэ лэ. Ой, эндэмнай одоол тэрэ Кинг-Конг энэ байжа байна. Энэ одоол аймшагтай тэрэ бурый медведь энэ. Ехэ баабгаймнай байжа байна, одоол баахалдай. Иимэ томо одоол энэ. Иимэ юумэн ойдо уулзаа һаа, ямар аймшагтай юм бэ даа. Ямар томо юм даа. Тиихэдэнь тэрэ дээрэмнай сагаан баабгай байна. Хүйтэн газарта байдаг баабгаймнай. Энэмнай багашаг юм ха. Бурый медведь гээшэмнай лэ одоол аймшагтай юм ха даа. Саашаа ябахадамнай эндэмнай шономнай байна даа. Шоно, гарюуһан. Баһал томо юм байна даа. Энэмнай, энэ томо амитамнай одоол тэрэ Америкын бизон байжа байна даа. Ямар томо баһа амитан байһан юм даа. За, эндэмнай хара баабгай гүлгэнтэеэ ябажа байна. За, мүнөө бидэ тэрэ энэ музейнгээ шэнэ таһаг руу орохомнай, тиихэдээ эндэмнай хүн хаанаһаа бии болоо гээшэб, ямар юумэнһээ, хайшан гээд бии болооб гэжэ эндэмнай хөөрэлдэжэ байна. Хаанаһаа хүн түрэлтэн бии болоо гээшэб даа. Һармагшанһаа гү, али манай буряадай хэлэдэг һаа, хун шубуунһаа гү. Homo sapiens. Зэ, мүнөө энэхэн табло гээд, энэхэн заахан юм дээрэ хүн мүнөө энэ дэлхэй дээрэ хэды хүн түрэжэ байнаб гэжэ харуулжа байна. Тиихэдээрээ мүнөө 8 миллиард хэды гээд тэрэ, арай, секунда болоод лэ тэрэ хүн тоо нэмэжэ байна. Хэды хүн энэ дэлхэй дээрэ түрэжэ байнаб гэжэ. Зэ, эндэмнай баһа юумэ хуу харуулжа байна, хүнүүд тухай, хайшан гээд хүнэй бии болоһон тухай. Баһал энэ кинотеатр шэнги нэгэ юумэ, баһа нэгэ юумэ, юумэн дээрэ хуу юумэнүүдые хуу харуулжа байдаг юм ха. Тиигээ би хэлээ юм даа, энэ англи хэлэ һайнаар үзэгты гэжэ. Англи хэлэ һайнаар мэдэхэшьегүй һаа, хаража байг лэ даа, тиигээд байн байн энэ англи хэлыень шудалха хэрэгтэй болоод байна юм даа. Бага сага юумэ ойлгохын түлөө. Энэ хаанаһаа иимэ амитан бии боложо байнаб энэ. Урданай хүнүүд хэдэн мянган жэлэй саана ямар хүн байгааб гэжэ харуулжа байна. We are an adaptable species. Our ability to use our human traits to meet new challenges enabled us to survive. While earlier human species became extinct, modern humans continue to spread around the world. Зэ, мүнөө энэ урданай хүн хайшан гээд байдаг байгааб, энэ элдэбын гэр гэжэ байхагүй, тиихэдэ агы юумэ, нүхэн соо, пещерэ, мүнөө ородоор хэлэхэдэ, агы соо гэжэ хүн байдаг байгаа гээд урданай зоной энэ зурагууд байна. Урдандаа гэжэ иимэ зурагуудаар бэшээд үгөө һаа, бэшэг бэшэхэдээ хүнүүд хуу өөрын тэмдэгтэй гэжэ бэшэдэг байһан байна. Ехэ һонин байна гэжэ иимэ нүхэн. Иимэ нүхэн соо манай урданай зомнай байһан гээшэ ааб даа. Зэ, мүнөө энээниие хараад лэ, энэ саашаар баһал һонин лэ юумэнүүд лэ олон лэ байна гэжэ. Би тугаар хэлээ һэм би, 145 сая Иимэ элдэбын юумэнүүдые хаража болохоор байна. 145 миллион. Ямар олон гээшэб. Урданаймнай хүнүүд лэ иимэ байһан юм ха ш даа. Элдэб эрдэмтэд хэлэхэдээ, зарима хүн түрэлтэн хара шарайтай зонһоо гараһан юм гэжэ хэлэдэг, заримань иимэ сагаан шарайтай. Эрдэмтэн бүхэн өөһэдын иимэ өөрын юумэтэй байха. Тиихэдээрээ үнэн дээрээ ямар юумэнһээ гараһан юм бэ даа, ямар зонһоо гараа юм бэ? Һармагшанһаа л гараһан байжа болоо юм. Зай, мүнөө харая энэ. Би ямар амитанһаа бии болоһон амитан гээшэб. Харая даа, эндэмнай тиимэ һонин юм байна. Иигээд удаан иигээд һуугаад харахадамни, энэ намайе хараад, энээн дээр мүнөө гараад үгэхэ. Зай, мүнөө тиигээд энээниие дарахада, энэ очкигаа тайлбаб. Эндэ үгэхэ, тэрэ үедэ очкитой хүн байгаагүй. Okay, be sure to look right at the camera. Taking your picture in three, two, one. Does your photo line up with the white guidelines? If it does, controls it. Эдэ энеэдэтэйхэн хүбүүд намда туһалжа байна. Human species you want to become. You are becoming Homo neanderthalensis, one of the closest relatives of modern humans. You are now Homo neanderthalensis. Урдандаа иимэ хүн байгаа юм хаб даа. Would you like your photo sent to you? Арай эндэмнай тэрэ угай модон шэнги гэжэ, древо рода. Хүн түрэлтэн хаанаһаа бии болоо гээшэб. Манда бэшэгшэ гүбди даа, ямар угһаа бии болообди гэжэ. Тэрээн шэнги энэ угай бэшэг гээшэб. Угай модон. Early humans met the challenges they faced by being adaptable, caring for the environment, using fire. Мүнөө тиигээд лэ энэ удаадахи таһагынь хадаа энэ урдандаа ямар загаһан байдаг байгааб, ямар тэрэ томо элдэбын загаһан тухай, энэ бүхы тэрэ дэлхэйн загаһанууд тухай, уһан соо тамаржа байдаг амитад тухай мүнөө хуу харая даа. Аха, иигээд энэ баһа энэ ороходомнай элдэбын юумэ, түхэреэн юумэн дээрэ иигээд кино гаража байдаг юм хадаа, хуу тэрэ баһа элдэбын юумэн тухай хуу хөөрэжэ байха. Ехэл иимэ һонин музей байна гэжэ харахада гоё байна даа. More extreme weather, both flooding and droughts, are becoming commonplace. Habitats are changing for all species. Бүхы дэлхэйн юумэн тухай хуу хөөрэжэ байна. Sea ice is melting. Энэ ямар гоё аквариум гээшэб, эндэмнай элдэбын загаһан. Баһа тамаржа юм даа эндэ загаһадууд. Зай, мүнөө энэ эгээл ехэ загаһан дэлхэй дээрэ. Кит. Энэ байна, ямар хэды метр юм даа. Аймшагтай томо юм. Ябадаг лэ юм хаш даа. Энэ уһанай мэлхэй байна, черепаха. Тэдэн саанамнай энэ акула. Эгээл аймшагтай амитан юм. Зай, мүнөө үшөө нэгэ таһагаар ошоё, тэндэмнай одоол тэрэ урданай хэдэн миллион жэлэй саана байһан динозавр юумэнүүд эндэ хуу байха. Эндэ одоол хүн һонирхолтойгоор ехэ ерэжэ орожо харадаг лэ даа. Энэ Монгол орондо баһа динозаврнуудай музей бии юм. Мүнөө эндэ харая даа. Ямар томо амитан байһан юм даа. Энэ хэды метр үндэртэй. Энэ динозавр гү, али бронтозавр, юун юм бэ? Энэ бүри тугаарайхи, бүри томо амитан байна. Одоол тэрэ бронтозавр гээшэнь энэ байгаа юм бэшэ гү даа. Тэрэ урдандаа ямар аймшагтай саг байһан юм, иимэ томо амитануудые хаража байхада, харалхада. Тэрэ бүри дээрэнь тэрэ хэды метр утатай тэрэ һүүлтэй ямар амитан юм. Тиишэнь ороод тэрэ нюурһаань харая. Ямар иимэ ута юм бэ даа, тэрэмнай 20 метр бэшэ, 40, 50 метр утатай юм гү. Ямар аймшагтай томо юм гээшэб. Иигээд томо юм байна. Юун гэжэ бэшэнтэй юм даа. Энэ 30-40 метр ута иимэ амитамнай 152 миллион жэлэй саана байһан байна. Энэ ганса, энэ амитанаймнай иимэ мүрынь ганса иимэ яһан байна. Иимэ томо. Ганса мүрынь иимэ байна. Одоо мүнөө урданай амитадууднай одоол хэдэн миллион, хэдэн зуун сая жэлэй саана иимэ амитан ябахадань лэ. Мүнөө энээхэн зурагууд дээрэ хайшан гээд энэ байгаалияа һалгаангүйгөөр, байгаалияа хайшан гээд үргэхэб, һайжаруулхаб гэһэн иимэ баһа тиимэ кино гаража байна. Тиихэдээрээ бидэ бултадаа, бүхы хүн түрэлтэн, энэ дэлхэй дээрэ байһан зон энэ байгаалияа саашань бүхы тэрэ саадань үри хүүгэдтээ һайханаар үлээхын түлөө хуу бултадаа байгаалияа гамнажа, ой модоёо гамнажа, уһаяа гамнажа, иигэжэ байгаалияа гамнажал ходо ябаял даа гэжэ та бүгэдэндэ хэлэхэ һананаб. This is an elephant ancestor called Elephas rex. The layer where we found it tells us when this animal lived, just under a million years ago. Other fossils, like these tiny frog bones, Энэ одоол тэрэ урданай баяшуулай энэ зүүдхэлнүүд хуу бриллиант эдэмнай одоол. Энээхэн заахан бриллиантынь хэды карат юм, энэмнай 38 карат. Иимэ ехэ бриллиант. Энэ одоол энэ королевска, энэ юунэй бриллиантнууд байна, зүүдхэл байна, энэмнай хэды карат юм бэ. Энэмнай баһал гоё юм, энэмнай бүри улаан үнгэтэй бүри гоё. Энэ ямар гоё юм гээшэб, энэмнай баһал. Зүүдхэлнүүд хүнэй, энэ һамгадай зүүдхэлнүүд, урданай баяшуулай. Одоол ямар гоё юм гээшэб. За, энэмнай 45 карат бриллиант байна. Одоо хэды мүнгэнэй зөөри юм даа одоо. Ехэл гоё, ехэл үнэтэй юм. За, энэмнай хадаа хуу байгаалиимнай, бүхы дэлхэймнай байгаалиин баялиг шулуунууд, элдэб одоо энээнһээ элдэбын зүүдхэл юумэ хэдэг, бүхы одоо бүхы дэлхэйн баялиг гээшэ ааб даа энэмнай. Ехэл гоё юумэнүүд байна лэ даа. Иимэ гоёор иигээд лэ энэ хана юумыень иигэжэ гоёор яажа байжа, иигээд хүнэй һонирхолтойгоор нэгэ урданай нээрээ энэ пещерэ, Агын нүхэн соо ябаһан шэнги гү. Али иигэжэ ехэ хүнэй һонирхол татахаар иигэжэ шададаг байна лэ даа, иигэжэ шадажа, иигэжэ хуу музей юумэнүүдые иигэжэ хэдэг байна. Эндэмнай хуу гоёнууд, гоёнууд лэ юумэнүүд лэ байна даа, дүүрэн. Сүлөөтэйгөөр ябаад хараа һаа, шуудань баһа нэгэ ерэжэ хараха хэрэгтэй. Зай, мүнөө эндэ алтанай газарта ерэбэбди. Эндэмнай ехэнхи алта иигээд лэ шорой шэнги алта суглуулжа, тэрэниие угаадаг юм даа. Энэмнай тэрэ бүхэли иимэ алтан энэ. Газар соо иимэ, энэ зондоо байжа байһан алтанууд эндэ байна. Эндэ бүхы дэлхэй дээрэ элдэбын тэрэ иимэ ехэ алтанууд, энэ мүнгэн байна. Мүнгэн, тэрэнь алтан. Энэ баһа ехэ һонин юм байна. Эндэ бүхэли энэ хадада хайшан гээд байһан шулуунууд байгааб, тэрэ зондонь эндэ асаранхай байна. Элдэбын гээд нэгэ энэ байгаалиин ехэ иимэ һайхан үзэгдэлнүүд. Иимэ нэгэ хүнэй гараараа хэһэн шэнги нэгэ иимэ ехэ һонин юумэнүүд лэ хүнэй музейдэ табигданхай байна даа, шулуун хүртэрөө. Метеоритэй шулуунууд байна, 1938 ондо энээниие олоһон байна. Иимэ томо шулуунууд дээрэһээ, тэнгэриһээ гэжэ буудаг байха. Зай, манай энэ Америкын үндэһэтэнэй түүхын иимэ ехэ һонин музей соо бидэ орожо хараба гээшэбди. Тиигээд лэ энэ Африкын заан, энээнэй хажууда лэ энэ мүнөөдэр эхилһэн дамжуулгаяа мүнөө дүүргэел даа. Тиигээд лэ таанадтаа иигээд ходол иимэ һайхан һанаатай, һайн ябагты, элүүр энхэ ябагты, байгаалияа гамнажа, бэе бэеэ гамнажа, энэ дэлхэй дээрэ һайхан ажаһуухамнай болтогой.